Ubwansu bw'omuguzi siyamorokeryo ya Baibuli. Ine kwa Nayaeteire kiro monto asense gatomenya o Nayaeteire. Mwancho murigereria na ende na kwariganira somoro video omanyekanete buna Nayaeteire akoretwa na inche Sara Nyarange Ontita moro video ni woko wochera kera litikoria Jumaine ense ya munenu suchia maroba litikoria rero na akoretirwe ika ase bunge ya Kitutu Chache South egotoka ase county ya Kisii ase ward ya Kitutu Central ensemo ya Gitenga ninde noyo minto gaiga ogoche gusanga na intwenga nararia ya arorire korwara akina mbaka ikireiga asenge nchobogi mabarabu mbobwate amangana ya mange aywa guchi gusanga amona intwe weterere na botokunyara ko batokweremya togwesemya na kumanya ngubugima enchira nero bukoira abantu bande egera tunyara ko batokweremya buna butambe iko karibu sana oikaransuike ekera tuguchi gusanga nera samange egera tunyara ko batokwemanya na kwariganire asenchira ya bene karibu sana oyo minto Mbiyamono morali. Mbiyamono asogo tuanchira kuikasi nka yao. Tumeshukuru sana. Egero sange na intue abira atatu alikuwa arorira sobugima bwao asinge nchomoro bulini wokoroko Nayaeteire naro kwarorira makong amaororo ayuguchi kusanga mo na intue. Bono chinga kechiga tiganko elibaga otebi umanchu muligereria ngana kyokoroko kubotumeke kamere. Mbiyamono moralia ngainde karibu sana na wakile manaso kasenke yane nchasa malita yango Josephat Barongo nyambana nigonde oyo mabwa baga kase kenyore ketoko kamuna Gitenga nimbwato morugi yokolo ku Grace Barongo nabo igonya sana senitna abana nimbwato mwana maneno ko Cornelius oyo kabero lokurena nabo igo omokogati naro ko kurena ade ende bo igonya sana seneti kanyara abana bande aburende baregati yane na yamokol Janet no yondokol Evelyn abona tena barwa singa kune chiga igorende igonda chigukwana na iche makasa na ete na gobatebuna bono asobora libwane yonkwira ne nyasaye nambu yamona asenye njekera kwa Nayaeteire asenara go cheika osaimo bugima bwabo boronge ebona inche se miaka yane na amenyire bono yombwate miaka 47 ndibuire ndio chitense boire mwaka 76 ego bono ende na rasugumire miaka itarimeke itarimeke na ende no mo kali mirimo bwa serikali ende ese account ya ito ya Kisii ebona kongo kolasi assembly nkoro kune sachenta tamu ya assembly okay nayo kulinda machiko bona we mabashimi balimba baisa koleta fuje ndi amba basakorwana ebona mbaye trichi ko litabwate tokoroka MS na bintu binderende bitokolenda ali okay anene ni gonda chigukwana asomoro berio yesamangana na Nayaeteire makeigo ende nda yangaire changamoto na gonsamye binte binge ebona gonda chakira asobugimeka na chagete ko etero bugimo botangani kabisa nekere na renge skuru ngo chikokora matemwa na form 4 ebona egape nuna na bwate ekere change chitariki 14 motenyo 8 mwaka 97 moibori one oyore orenge mama gache skuru gontare sege jeto bwate litikoria baibori ebona bono na manyete buna nari arenge litikoria nerio mairi corona nere gosiko gamba nere ebona kere tu arwete skuru to mambia to kawe after to gacha kari tukoria aregeria ichuma kana ikakanga tumokega ikachuma mos tarika Jumamosi mto Josephat omongi na mama achite skuru ko visit una baibuli bago che skuru baibuli barange tuntu bwate Parents Day ebona bana baga skuru go to feast bana ende to kabuta nere tukeria iri aregeria di aramis kera bakora bara baganjero bagachanka ntuto kawe after mambiaye ebona ichuma ebona bana ketwacha ichuma tugaikanka ona nere ngo kora lenge gas
lakini njari konyakana manyore nsechinke ko ni gasi arenge lakini ende karacha morogo batukararana egasi akorire neyo igakorire gasi ase municipality bono bunango kwana ige gasi ane narigetwe narigeturi bagari yaye ase ribakoroka buna simbati ase kebusi maeti gorende bono mongino yakere twarwe narwete skuru erio yaka Jumamosi tokaba twabangenere kwenda matanga asasireti omoigwaye bono on the process gasonyo mba mwana gwetayarisa esaiga yane nera akaenda mugondo kori gichingeni ekabe pati embe kinamuganya naratago taracha gochikande se ale kwa chingeni gosikira kanyara igagweteinse kana nyara gweteinse nganyara buna kumbe bante bamucherete mugondo gakwa chingeni bakamoita enchera yarengembe igo bono bakabune bamwaka bakamwata omotu bakamoinga tari acid bakamona choro meme nabo igo na gotaka komong'ente soko komanyanya n'omoyi lakini unfortunately ngaika goikororo kera banyu batama bakamotiga insi lakini ataraku tutaragendera omuntu Josephat eki negintu kiogwichania nandi negintu kia mabera ekora mamino kwaganyete mugenda matanga then uchire kwachinyini mugondo all of a sudden otebanire tarairana abambantu kiaba bachiete kumuita mugondo nandi nsanga pichi chiari bantu mbare ngandire karaye kwari nyumba bono igaiteire mugondo esiching'eni chire no balimbu arengo ne chibando lakini bono nje kitambo ntire mbako gonyugweta abantu bakubugia kumbe banyugure ngo kwana gekora sa ingutira nari nkugamba gutira gingo kwana nabantu barengang'e bono ingutira uchimugondo ime bali mugondo gatigati bono ndetari kumanya kegendete bono kereri ribatama njerende nachigo stuka kumubwata kori nkanyara gako nyoka manyi ngo mubero mugima lakini ende natemeta kwana inche kabapati mbaya asengecho konyoro nachiruoro meme achigotema kumuro munwe gasinya unfortunately she died abambara bibare kwa njerende buna mwanya bantu tingo nyara gatebe exactly wadia mbare barenge lakini ngwigete korora no ruchonde tingete ko barora lakini ende serikali ya karate bya karate ekabwati lakini ndeke twachikonyara bono singe jona rengo chokora matemu nganyara bono ntubwati monto tratebe ngomoita ese magana ali abetake twachete tukateba bono wetrase kanisa basasiroti baitu twakwanta na baro twakwana abantu banka na bandi bali bategetange tugatase njomo biro yabere mochari na ndengo chino kala matem no affected mono na bete ntamenye tinyomba nkogenda singe jobo bori na na bora itu asana witness nkaba menye tare kwenda na ika police kana ikiroro na ndabuna ko report na enda lakini bambanga banteirero enda asete na itu security sene pakeke na rango chinde bono konyorwa matemo tukamwatiga to withdraw kine senge jontoli na bomana ngumoitete egatore tumabira nibo ono my mother karetu nitugori alengeria chuma kandi we Jumamosi Jumatatu nkaenda kabanga kerogo kala matem chumaine so on the process nalende igete bono ntuto kabwata kana ntasare tio ndemba kabuna to kwana iga ndetaye tu abwata tesogo itukomongina iga itetu yarenge chinsainya chia mambi igolende mugaso yarenge nanya no muntu uri komanya na bari ko manya lakini bono tubwati ndochie tukobwati tomanya uriri busaidi sibwale ekero mongina ayonsi pia okorekana omuga kominere kayareri omuga kominto konyala bachi ochire taoni no nenyaruka ya minto bachire kogole bintu twali ko irawa matanga bono mugolere bituma no bosi basire barabwe bari kana tubanyore enchera lakini bono oyore kana nenyaruka ya minto eronja atanga nitekanda bakabwa matanga gatuganyira enchera
One kerago ja kuoyi gukorwane kerago ja gateuna yaya mangana abeirenka eraga tuganyeta sinye na kitotaraika mwa komenta ile sare kabera market na cheta gateu yaya mangana abeireka mwa gakoruswororo nde ogostuka kori na beta una negosa kairunya gitari keraba buya ali aletire mbakanka akonyaro mongina na alimo wanda bwisaitire tu ende serikali ekamoro kalosio mobero bono ende tugachake meroberigo tugachake meroberi inkiane mono okorengereri gwika bono gusingwanya konyora ichibu inki kiagerete abanta bataramanyikana gwika bono myaka yonsi inki kiare kuirira okorera umongi no bwitibo ngabunobo bono ese ngenje totanyorete mondo tokoroka bone suspect na bayato berta kongwe kogera mongino yo talenge bunambe etaine na bantu mongino yo go itukwa talenge buna osenko buna bali na ne chimbebe go senini mwa kominto abwata bangina batatu lakini wetanigo ntuntu abwata njereru na twalenge buna to etaine ragera buna mochangie go chiase family go senini bono mbaka buna tokwa na iga na batokole tego tabuna mbake miake yonsi yerire mongino minto ga kwete tutaramanye sababu noyo obete involved atamanyiri gwika bono atamanyiri atamanyiri lakini nenda kere turase mbeombirorore binde tutanyale ko teba guchi menki kere patrende bomana bwa mangana mbolibuna intuna mwanya bantu ntukomanya lakini gocha bire byamanyikana bike baadaye lakini nende bibiko buna okagera senge serikali imogeti atwande ndenko ntu abanyene twagambete no mosasiro tiore ko gufata Thomas na chitagasira alafu na piece of banyu bano likakameka nero lenge by then olenge comment ase kanisa wanega to kanisa na barabu bagate bona withdraw mwana yekina bona tokagara tokakora mwana ayo bona rende morali twagendete no bugima mbochie tabera raisi lakini kero mwakora mwatindikira umongina bono muramanya kiairete bakukukwaye nkuikaransa kwarenga matemu ni yakoberete gasi kuirane rinonya na machibu asa matemu jueki negento korora mamo mino iga tari gento kire raisi imambo ankongerete sana egekogera kana chiete goikaransa matemu dituko na chiete ko bange kerogo na nyaete changamoto ya mbete nkong ende mbaki kangira ni magega asengencho omo ni feature to chitase school galengo mageni bona na inche sengencho yogo ikakoribu na bana nali bakorarire kero mwana go chagota ya kipole bona ante process ina beta affected ngo chikwe banga lini kwe banga buna na kinko bange binto biane oya tamanyeti akarabune na amongora ake ono oko chakoria ganga getoro embaka kanginyori gochimae wane karangi nyori na inje na bwate to borobori alon kaimo ke story ngatanya nyasa makweri kale bona na inje tiangenda mokale lakini ende pate nsure timu age tuna na arengerete aka na arengeno bororobobe bona basigari baje to bakambwata kero bambwata bangire obisi Police begaje ko batayona yaya uyukaramuti we understand the case kya nyare ngeigo karamuti anto gambe ngora abantu yete kariye ni ngora iyo omoisorende na korata matemu ayo kana kora matemu unfortunately na igete to my expectation bono na inde na beta promise dibuna bono singe chomo no yara ali atira bana bande I had my brother yamolenge school, my sisters mbalenge school. So yatoka una ninta kere ko imoki responsibility ya bana aba. Nayo manene igondo yo kabere. Okay. My brother nalo lengo manene unfortunately nenya sana chitaka murangeri. Pole. And we are twins. My other twin brother tamenye tahusia kale binda biko karekana. Okay.
gamenyete Nairobi bono iche nalenge kwa lenge ntinenera ya bana bamino mbia mono mto Josephat teatura agenda sense mu studio akego ekero tukwirana tumenye kugendera kurwa bungana kibuguma bwabete after work uri no nyana matemo no na machivu na kiachite ekero amatemo asogete mwanchu murigereria eyune ngane nkong kigima korra mamu mino muiboli orwani wu oitiru amanyinga kurukira ase negentege kongu nandikira amenya senkoro gwikasuguma bwa obwensi utakwaneti gososange nabantu tio turenda sense moyende studio na bakugendera gutubwatia wetera senchira ye mitandao Ndizi TV News ensemo ya Facebook Ndizi TV News ensemo ya YouTube egere onyore ayaiga amona yanda mange igotusuka nkwira natole asegeke kikirubusyo Murigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo wechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Munitari na kore tondo siru mano yawe karabona mora kaki ngiko mukunguya kokora natakano wataka kokora tomunyagitari yana ere binte bimbiro omunyagitari ona kayomenyete ni moti kiyomenyete yani nkono kumenya ngabana bachika kiri chaitire yo mwana natakawe abenyero kana abana nasa nakandekererwa mwana nakandu no mato mwana oyo na nyor buru wa fistur mwana ka no mato nabakungu bakorera bosongo kwa mwana fistur barwarite kacho tiketa biye ngana ngo gosairande omwana oya masoma ye gako gendanse omwana ye garo chikonyora abana igara nyayo ka gotoro muchana omwana wakoro mwana ngetse kabiye no maka sereka ni kanita wana ko ngayo menyete gaiga aye bakango soere amangana ogosara abana baiseke aetiro nechingaki kabe mongino mongaini orokereria enyaroka yago enchirago kina korende to baisako masara Enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nigekurwa obukorerie gochia asaba Kenya ao anene mono asorogonkorwa Western Kenya nechi county cha Narok, Kericho, Bomet, Kisumu na boigochinsemo gete asumu bagabwense ya Tanzania na Kenya. Enyagitari eyo nigebwate chinsemo ao buna Doctors Plaza, Care Centers na Family Medicine Centers igatiye chinde chinyinge ekero waikiraroro nigo kunyoro bokoreri bokorengwa iliyokumanya na kyurwalete X-ray, CT scan, ICU na HDU mbagwate ensemo yokurigeria emechando ya maino MCH, dialysis, cancer care aseba gukorera chemotherapy na hormonotherapy mbabwate enyumba yuko bara gose theater eduka yoko ni mariogo ejune manyikanitibuni pharmacy na boigo na seba kurwaria n'abantu batumuchando bwobongo gose mental health nigo bakurwa obokoreri bwebirenko byigoro biria bya aiso ngwanchira bare obwakanira kwa insurance kurwa ase NHIF Jubilee amonichi insurance chinde chinyinge naboko batarera ime yomuchokisi ase bara ya Hospital Road angine skuru yokwegeri obogwenya ya KMTC gosoba keresime ase namba enoti sano na ibere eyemo marakabere inyayemo enoti sano isato enoti gose enoti isano na ibere isano na isato isano nemo eyemo isano na ibere isano kianda marakabere ibere. Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi.
Omwansi omurigereria mbiyamo nainde asugutuganya twachira asumuthimo komoke andi twiranire murobiri orasembeo Nayaeteire asoyo minto Josephat abwate omugano mokonkigima ebintu anyare tkobaga kumera na biro byo keraro musae mpaka bikero kende biga affect gose bigaswanana no gukora kwa matemo manene kuri niguchare wonte inga amatemo kerasogete inki anyorete na handi ngiki agenderete kuruga abo ekero bono mungina arure asubuiko bwense igo karibu nainde. Asante sana Josephat andi tuiranire kurwa asumuthimo komoke. Ekero gwakorera matemu watimukire gwakorera matemu ago amanene inki gwanyorete kera matemu achiete gosoka. Okay, my intention jalinga from first na tate birenge byane byarenga unonye soma kore byana ale goja kwenda busasrot. That's what was in me. But then unfortunately, since I was very much affected, I happened to get a deep pain. Then from there, I came back home. Nkanyara buna bono na asire kokole gasi ya nyumba aso konya bana bamina bake. But kangende igo na penet kanyare ke parua timbetis komono. Nganyare gasti ya 2000. Yebona. Baske. January. Yebona. Nganyare gas municipality. Yebona. Abuno omongi no mitaga kole. Oh, yeah. Bono bali bagaje bakangireri bagari ayo bagante bono kanya kole gasi yo kineri abana. Yebona. Una nanyare gasi ese njo na bwate challenges chinyige. I decided to get married. Yebona. So nganyara mokonyane. Agarta konyane. And I met my beautiful wife, Yoko Grace. And I knew Marende to Kanyomane Kianech. Kianech, Yesaga come stay. Now, I net of Tinda Ranch turned down the Seranch. Go with the Nanja Condoseri. I can your menu. I go moment the one. Bosonga. No, Nagachire Canisa, Nera Nagachire Canisa. Ono ende tokaumera na abantu twaleka ende kanisa bona tokateba nibuna sa chinde kori ya itasere gochi ono tokarangira ni ase familia tukachake family igaga chogoroseri lanchi akaberera ni iganganya ko njenga kiene dare ngeno bwo bake buna ratame ganya kandanya ne sabuningo chikomojeri korwe dukache go siberie yanga na genda twa wasia gere chinsa chierere gatanya ko tama era kanya ko dress school ono ya era kanya tara ko na dia kolire class 8 okay. Ono ende katwa chako bugima igotoka chako bugima after 1 year we were present kana mwana mutangi iyo bete orenge nyaruka na karota bulenge nyaruka tayo gosenkia ona sebona tayo okay pole ona itape ndibuna mwana yekere atoka after 5 days obugima bwana na inde buga change ko ubuya ona chaka kurwara kira chaka kurwara Bono dio mwana ara makatari go taiki kere. Mwana ya karuara kumbe mwana yo gago kina gabwate engorere senkoro. We didn't know to gabwati. Se wase pigire dinero rio rari nyaruka. Bono rende ekere ya chigo ikera akole miaka 5 nomo. Igale ngobona nyaitari ya ngobona inkabwa yesamenyete. Asenge chinga chinyinge twa mete nyaitari akwenda rero uira na nyomba ukora matukabere twirana ona akabamenyete nyaitari asenge njega created eboroeto koroga 5 cell anemia ona bokabo kumona chama nyinga onya korumwe mubere ona egaikera kere bona na chiko siki mo medical attention kate bwana mwana yatakere kwenda India achikurwaligo na renge ise kanda tenwek bakamwa konga sponsor engire India kere banga bono bakamaya bante chitari kinko egenda bono kamaya gojankairo mwana kabatisu keri kwende kanisa kwenda India kana batisu kamaira tenwek tochikanda India katweka tenwek mwana yakabekwe sama sini akarigereri bana wanyaita bakamaya bante kwale to mwana tarwarete. So I was thankful na pengine sengi jana moiro batizo asa mkonyo
baganteire ni mwanaka naende kara iguno igure bo mamareta ege plan ya indi ugatigana bone plan ya indi bagante bono borwairo bware kora kana x-ray ya sekere gento bono bakati boyo lakini ayonire came to discover ne banya to bwachirare bono tokaira neka twajaka bakanga chitariki nkoirana echi arengo naro koro mwaka mai koirana bono lintigareti 7 days ingirane na lenga mangana ye kanisa nkanda Nairobi ngo Nairobi ngakerusi no mwana igure bube kabata mwire na indi nyagitare ngo ikata town igaiga kabya no mwana ye mugaso ego ikamara basambiri ga mwana she was just walking agaikaganta daddy now it's like bangurire kebetkiane so nga sinyona kingarusie kebetinka mwana abwata eri mama mwabo chire kana abwate mwana make by then we had this first for now mumura nera namonyaro kana alengo ore kagonka by then ono era gachakanga tigana nyagitare kera tigrante bigo so ngarusie kebetinka mwanga matayo kibatigere tumeke kiane ante ya bahirire kiane ona akwa na I didn't know the logic there ona una akwa na iyo ngabora nechitoro cha mubwata kanyaro mwana rarire mwana akugo mubwatete I didn't know no kule but abantu balengenya itali bagante bekero mwana bwarare alafu bori abanyagitali nkiatagere kwaego so ngande sabanyagitali kumba ante process ngande sabanyagitali ne report batayete go deliver ono mwana siasigone so lende kere yaba igo njambere te gasia nkongo atrende ngataba na la tao siasigone nkaraune na we pro ya kabire after calling after my mom ona ende na struggle for 7 good years atande ona iwa nyora nkinda akore kenengeyo by then I was building this house kanyare nyombe na nyekiri chidirisa egasinya kogendererie senge joborwere ano yekarasira nkamanikere igo later mama mwabo agansa go develop a problem ya chitegafura nera agansa bona ko bimbo mobere breathing system ikaira na maboko ono tukabantu bwatra ende challenge bona nera kabona nere nyagita na ndagene community breathing system ikaira na amaboko iga igete kanyaro borwere botare karo como kunaga iga kwayana kwaiga kwayanira problem yetari komanyikana nereri so that was around 7 one at around December day after mwana asirire to amanire mutenye komunali mabona eragansa kolwara December gatiabu but we told them no komusakoli ono tukaba ginaga chaka nera igo bono nera gachako borwere bukaba serious so nkanyara buna naende na irene situation ire nkong bono si ajite naende kwambera bobe egatoka buna bono rende no roje bune family naende god has decided buna naende tiato eke ukyo mwana did one yale some 1 week to delivery tu amete nyombere sonarugura nende tu ajita kwenye chenchi ye kona traera one ekera acha agotirimbo kayo chinyomba chiri mata agatereriska so si adia blockage kabera nyaitari amoisaga agaikega kyago deliver ati jabane situation ni jari ngiraisi kera deliver bale nyaitari bona njanyare kane to no kogoro komongo achito kabune kwa paralyzed okogoro kwa mongino bana bagatati abere nyaitari lakini nyasao tairo mwana mumura bona ona bale nyaitari mwana yasialirwe ibiri iriorora so ekato ja kogundo it was too late. He passed on. Pole. Ano. Karasira nere. Ona ende kabera nyaitari ya kabakora matukata tegatara usinabe buya. Mano ria kama kareto akaendo. Ono Josephat nabondo che asabali yao kwa hete ira mangana amangi.
ugatigirwe familia nke na mamu mino abana bawo bakuri babere mungino go nkonyo kurwara ari gocha burwire kurenda senchire mu sende mukaya kura bono na kyubugima bubaire te gwika bono iga kerto chukorera bona sto chukorera bono mungino na achitaka ba serious mono orwalire myaka tarimeke bona igesa abantu bakomorigereri abakora si so strong patiga angabuna lisa kuliometa she cannot do anything iga bwate borwere bwate to kamanyikana bakoroga ri matoide lakini yasata maugaime nere na changa tegumoire India achikorwa riu lakini kanyana ati kwenyara karangeria abantu ga 2018 ando bagikana sesika bankara machango nganyabune sindani yako beto ya moya unago sanya itari yako beto sindani yako era 450,000 aso mwaka igo yako beto sindani sato igo no kole gasto kunyara ono ka ngoja kwamba nabasane kamoira Kenyatta kangira Nairobi bagacha kondigerie sponsor ku India ona gansa kurwali gwago ntomere ryogo kurwali West Nayaeteire kupungo ma West nerere chipake nigo kurwali bakabona kurwali lakini bona ku 2020 ya chega ikekera bona twanyala chia tukwamire pi tugatigera Nyasaye bona rero from nowhere yasango kara bintu byaye now she can walk agatarire na bago sasi bichianga tagasibire kai na bintu binde bona ese twacha gukorera ka twanya tabuna bona na taite ko ni bole mo baideni ngakete gamurwalere nganyana inde still moyo tolenge byayigo lakini obwende amena bona nyamwacha gamwara nyambagete kwa gatmatabu so she decided unambu ya toira nenya sambu ya mana soko bwena kwaya igoto kae kanisobolemo na ere yagende to kwa gachamata akigombe egara abantu banyasaba banyosabero asante ono gukurira pyo minto Josephat asenjo na mango bwatarora kina senjo ichinga kinebiro nkiora kwane no mugusio kuligirete wetera Ndizi TV kero kendo gwetire omechando buneye weterete ogacha ko yekora kero kende baengana yogo semia kero abantu abange bagendete gwetera mangana manga sobugima biyamano marari ento ndatebe gitangani kerege nto korega to gwetere mechando gete leta safu twegende buna Nyasaye na bwati sababu chibosio na inde ketoko ende kanisa ne tokonya mono twasia na bante gento keri bwateme yao tobasago ke egimeri akanya omonta bwato borwera kinyabo kireti kwanya romonto mbako ikira sagweita ono mbuya kwa na basani egera kwa bale refudi egento kende ende mechando teye tabwati mwaerio asa Nayaeteire mbaka sto ikere njena nalenga tubuna to ikene familia sto ikirega asa na tokonyete igo ndebwe siolenga tubuna Nyasaye ta komokonya Nyasaye ga komokonya na ende kere Nyasaye konyire ira nerimbo ya mono bono buna intutari tubwato bole mo banene lakini twere ne tumbu ya mono asenga nchonya mbuoni sa chinde mbwale go chatokonya abwene bati Nyasaye mokonyire abeire buya twere ne Nyasaye mbuya mono igo nto basaka na ne kera abantu batogose na makweri omonto gakure ayetiga nya gwechanda gochikobeko montebina you waste a lot of money obegete bintebina and the time kwa ndambaka police ya kobori weko tunankwaro choko mwaka na ende na okwale senje tabwa tibesa omonto tobwa njega ngata bunonye ne buya ege suro kera isonyo omonto ko seiro goiteiro moirio somo amato omonto yota kere como sibora egere a witness amangana okwane kagara omonto yakwane it is enough torture as no Mbiyamana sana Josephat asogosanga naintwe kwa rusire gento kerikenge nkoro yawe ime ekero gosanga n'abantu nonde nera naro bwate mechando bune yago kurende gweterae nabakora manga kai ndocho bugimangu chiburi bwachenjiri abantu bagendera komenya buya ego tugwakanga mbiyamana yes
mwanchu muligereria wikira bonongo ikira mwelio bumurobilio Nayaeteire okuwochera kera litkolia Jumaine ense ya moninusu kuiwereire oyo minto Josephat ali anyarire ko bakagwetera kulinde nagendera tobugima ando tebirenga tibwe bagwakira Nyasaye ngambu yamono ekera gokonyire wekachinga kichinde naende inchini gongoro kwa Sara Nyarangi Ontita niko narenge ase ward ya Kitutu Central egotoka ase bunge ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii ensemo ya Gitenga niko bagoteba butambe koramaya ogende Omurigereria television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echichira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echichira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo wechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurondera chibicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay